Ayan kang kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na medyo bad weather, mauran-uran na pagkaaga sa Indogabos. Kami po minarespeto na naman sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromblom sa paghampang takan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunya na Martes 20 de Setyembre taon 2022. Tingog kan banwaan man tabi minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan. Kumusta po ang gabos na mga misis at nanay tatay ng tahanan? Kamu dyan sa San Roque, sa Rawi, sa Bitano, Madam Merly Caceres, marhay na aga. Sentro kan Ligaspi dyan sa Costa Enterprises, maray na aga Madam Beth Costa. Buda dyan sa Good Luck Novelty asin sa Gold Street kay Madam Pilar Akende sa Forbes Academy, Forbes College. Good morning. Albay District, marhay na agaman kay Laurin sa tuyang mga paradangog ba dyan sa Tula-Tula, sa Marquez, sa Daraga Siring man, sa bilog na pong probinsya kan Albay, dyan sa siyudad kan Tabaco, Diyos marhay na aldaw sa gawas na nakaantabay sa 106.9 WGB-FM. DCGB po ang sa indong na antabayanan dyan sa 106.9 WGB-FM sa Premier Distrito kan Albay, Tabaco City. Good morning, 3rd District marhay na agaman. Katuwang ko ang tropa yaon dyan sa palibot ang paglimok-limok. Kumpadring Al, kumpadring Jimmy, kumpadring Jomar, si Ans Galero, Luwens Barcena, Joshua Bino, sa Manibelan, sa muya pong piloto Henry Mata, The Boy Mata, sa Control Technical sa AM Band, sa Traditional Radio, nagbubugakan sa muya pong broadcast region-wide. June Napolis in the house. Sa newsroom, ang samuya pong malalauman ng alamat, ang walang katapat. News Manager Mardela. Padagos ang pag-antabay kan mga istorya lokal, national, international. Ang samong malalauman ang saditsa ng perutian, News Manager Mardela. Sa production asin sa newsroom, katabang man siyempre ang samuyang Angel de la Guardia, Angel Mustasa ang AM kan DCGB. Sa broadcast ni Mantabi worldwide, netwide, online, sa IT, si Richard Astor, Buda si Tricia Litana. Sindaman po ang minabugakan sa muyang broadcast worldwide. DCGB News Online sa Facebook, asin DCGB Legaspi sa YouTube. Ako man po sa indong servidor sa radyo, an sa indo pong pag-iriba, soltero, garantisado, pero praktisado. PIO, Pio Fernandez. Madali sa nata, iuri itaas kunditan sa kuyang bangko. Bangko. Bangko.
mga kumbagayin Angela no mga antigong tatarmon bangko. Ecstasy. O sige. Extano. Ang sa kuyang numero tabi sa mga nag-arantabay sana po yaong kamo 0926-0156-020. That 0926-0156-020 and sa Smart 0961-759-0888. That 0961-759-0888. Ano? Pwede man sa messenger ko tabi, hanapon lang ni Pio Fernandez or sa chatbox po kan DCGB News Online. Pwede man dyan. Marhay na aga po, hali tabi sa Pilipinas, sa Republika kang Pilipinas, sa Broadcast Complex kan DCGB AM, Imperial Court Subdivision, Legazpi City, Philippines. Yan. Pertian pag group mo kan kape. June tamang-tama. Ang panahon bagangon yan conducive. Yan. Conducive na marhay ang panahon ngunyan. Sige. Happy birthday palantabi kay Mamay Pansa San Juan. Diyan sa Karamuran, Catanduanes. Mga sadiring tao ko man ini dyan. Sus mana. Ano man na kita maging sabi na nga ni accommodating sa mga sadiring tao, di ba? Diyon bation ta. Happy birthday kay Mamay Pansa San Juan. Diyan sa Karamuran, Catanduanes. Ang dangog ko may bangkete. An sa iyang specialty dyan, bukayo. Subukayo bagang ginibo sa nuyog. Sus na si Ram. Manatok-natok. Lalo kung mainit-init pa. Yan. Si Mamay Pansang San Juan. Pipaisi sa gabos na taga Karamuran. Birthday niya ni Mamay Pansang San Juan. Igwang bangkete. Ang handa, puro bukayo. Mamay Pansa. Happy birthday tabi sa iyo mabudak kay Papay Tato na San Juan. Kumusta ka mo dyan? Siyempre, sa kuyang nanay dyan sa Birak, kumusta tabi? Kay Mama Onding na Fernandez. Mahal ka namin Mamay Onding. Sa kuyang mama dyan sa Marawi Street, Eastern Cavinitan, Birak, Catanduanes. Yan. Sige daw, tabi. So magparamdam, pogi. Pag lalaki magparamdam, magpa-text na yaon sila nagdadangog, pogi. Pag babae, sexy. Yan. Paramdam na kamo ta. Kuan lamang, mag-uro-istorya kita tabi ha. 0961-759-0888. That 0961-759-0888 sa Smart. 0926-0156-020 sa Globe. Siyempre, bako kumpleto ang programa ta. Kung day po, si Migong King Reginaldo. Yan. Maray na aga tabi isay mo. Amigong King Reginaldo tabi. Good morning dyan sa Bunker 1 tabi ha. Amigong King Reginaldo. Maray na aga na tabi sa pamilya Tigawon sa Binugsakan kan Ginubatan Albay. Diyos maray na aldaw tabi sa Indo. Dyan sa Binugsakan. Budaso sa tuyang paradango dyan. Nasigi ang text ha. Dyan sa Upper Binugsakan sa mga paraan tabay taman dyan. Okay. Sige tabi. And so mga naghapot kan schedule palan kan bakuna tabangan tayo ni. So schedule kan bakuna tabi mo na. Ining inutunta ha. So digdi sa Legazpi. So pinaslakas tabangan ta ang DOH pinaslakas tabangan ta mo ng DOH and Department of Health because our health is of primary concern tabi. Ang digdi sa Legazpi ang fixed sites kan LGU Legazpi diyan sa LC3 sa Convention Center Bagatabi. Yan sa Old Airport Road sa likod sa nakan Pepperland Hotel. An Team Gomez, Team C, pediatric age group, pwede diyan 5 to 11 years old. 5 to 11 years old, pwede dyan first and second dose, pwede dyan mga kaakian, pedya Pfizer, and then 12 to 17 years old naman, pwede man ang first dose and second dose, buda first booster sa mga kaakian. First dose and second dose, buda first booster, Pfizer sa mga kaakian, 12 to 17 years old. So mga sa adult and seniors naman tabi, first dose, second dose, and booster dose, and second booster dose, pwede ang Pfizer, buda Sinovac, available dyan. Then sa conference room kang City Health, Legazpi, second floor, Team Hiliego. Good morning kay Doc Alec Fulbert Hiliego. Yan, tabi. Yan sa second floor. Diyan ka mo, tabi. Pwede dyan.
Then sa mga malls, sa vaccination sa mall, SM Mall, yaon dyan yung Legazpi City House, LCH, tapos Yasiano Mall, ang mga membros kan Team Amy, yan, Team G&H, and sa PEDIA-AIDS group naman dyan sa Yasiano Mall, pwede dyan 5 to 11 years old, first and second dose, 12 to 17 years old naman, Pfizer, first and second dose with the first booster, yan. Sa adults naman, ina sa Yasiano Mall, igo dyan tabi. Pasiriri lang ka mo dyan, Yasiano Mall, mga doses available tabi. Pfizer and Sinovac tabi. Yaon dyan, ha? Sa Ayala Mall naman, yung PNP katabang dyan. Pagkatapos DepEd sa Ibalong Elementary School, Ibalong Elementary School, ngunya na aga tabi, covered court. Then pagkahapon, Legazpi Port Elementary School, covered court. Ang yaon dyan, Team Merioles member, only Team E and F. Yan, si Dr. Merioles, on call po yan dyan, ha? Sa Orosite naman, covered court kan Orosite, pagkaaga, ngunyan aga, ha, Orosite. Tapos Team San Roque, sa San Roque Elementary School, so Team Paran, yan, si Dr. Paran, on call yan dyan. Sa Dapdap Elementary School, formerly Team Galan, tabi, yaon na yan dyan. Team I and J, Buda, bloodletting, Pinas Lakas Philippine Ports Authority sa PPA Iguaman. Yan yung sa PEDIA first second dose and booster dose, PEDIA yan. Sa adults naman, Pfizer and Sinovac, mga second doses, first dose, second dose, booster dose and second booster dose. Yan tabi. Yan, CHO doctors yan, si Dr. T. Yan, good morning. Yan tabi yung mga schedule sa tangani na magkairisihan. Maray na agad yan sa pamilya Lonceras kan Bagumbayan Daraga. Sa Bakakay nag-antabay man si Fe Aconya pati si Lowy Buela. Yan. Sa Bungakan Bakakay tabi. And si Salde na Fernandez. Good morning. Okay, sige tabi ha. Well, inuton ko tabi mo na nagka-burukag na baga Angel sa Facebook, sa social media, sa madlibay-bay, yun ang talk of the town. So nadiskutir niya to baga kasuhapon. So decision kan first division kan COMELEC na diskwalipikar po si Gobernador Noel Rosal sa iyang kandidatura sa pagka-gobernador kan nakalis na eleksyon. Okay, now gulpi na baga dyan sa social media, sa Facebook, ang mga reaksyones, no? Sa tuya sa natabing caveat o kaya caution or appeal, maging si Congressman Joey, nagpahayag, basahon ko. So, pahayag ni Congressman Joey na Salceda baga, manungod sa mga pangyari niya digdi sa palibot, ha? Sabi din ni Congressman Joey, Albay is strong, resilient, and dynamic. And such challenges to continuity will ultimately be resolved by, tandaan po nindo, ini ngayang mga challenges, ining mga kinks na ining mga issues political, mariresolveran sa na yan ultimately by rule of law and democratic processes. Tandaan nindo, rule of law and democratic processes, na iyo po yan ang foundation kan sense of community. Okay. Sabi digdi, so I ask everyone to just focus on this job or on their jobs, and I am guided only by what is good for Albay. Albay has been a model of civility in our political discourse and engagement. Yan. Okay, so arog po kay ni tabi. Analisaron tan istorya with cold neutrality and based on facts and based on the spirit of the rule of law, and kung ano po ang dapat na mapangyari susog sa rule of law. Ta mismong ang sa tuyang kongresista kan segundo distrito nangapuda na magkuang kita, magsunod sa espiritu kan lay. Okay, taigwa na baga dyan nag-agitate na mga Vox Populi, Vox Dei, mag-people power, ma-vigil or what tabi. So,
let us not contribute sa siring na sitwasyon na mas lalo po na makomplikarkan sitwasyon. Okay, let us all be guided by rule of law. Okay, now, ini po tabi, basado sa pahayag ni Abogado Ayan Makasinag, nakahuro niya to kasuhapon, si Abogado Ayan Makasinag, lawyer sa kaidto ni Governor Al ka nakalihis na eleksyon. Pero bako sindaan nag-inisyar kan disqualification case na initabi. Dahil sinanin pakilabot dyan. Lawyer siya and nakahurong ta siya kasuhapon. Okay. Igwa ning desisyon ang First Division kan COMELEC na nagmamando asin nagpapahayag na igwa talaga ning nabalgar na probisyones kan lay ang grupo ni Mayor, now Governor Noel Rosal insofar as election matters are concerned. Yan. Ano po ining pinagbasaran kan First Division kan COMELEC? Ang desisyon kan COMELEC nagsasabi na igwa mananggad nin pinagbalgar na regulasyon during the campaign period ang grupo ni now Governor Noel Rosal, then Mayor Can Legaspi, manunggod initabi sa paggamit kan kwarta kan tawo, sa pag-disburse kan kwarta kan tawo na dapat dai paghiroon taigwa nin prohibisyon an lay particularmente so pinag-apod na election ban na dapat dai mo yan paghiroon na kwarta kan tawo ta prohibido yan. Takon gagamito no baga yan, syempre ang piglilikayan digdikan lay, ang espiritu, ang intent kayan kan lay is dai magkaigoning undue advantage so mga nakaposisyon na magamit kan kwarta kan tawo tanganing humamot ang pangaran ninda during campaign period. Okay. Pigpuprobiran iyan kan sa tuyang election code. Igo baga ning 45 days ban, hiring, so pagpalaog nin mga casuals, job orders, pag-transfer, everything else, including ang pag-disburse kan kwarta kan tawo. Bawal iyan tabi. Okay. Ngunyan, pwede mo saan nahiroon, basado sa pahayag ini ni Attorney Ayan Makasinag, pwede ka sanang magamit ka iyan as in i-distribute mo for the benefits kang constituencies, kung igwa ka ning exemption na makuha sa Commission on Elections. Which, ang bagay na ayan po tabi, daiman nag-aparisir, daiman nagluwas, na igwa, basado duman sa pag-iimbestigar, asin pagdadangog kan kaso, kan COMELEC. And igwa pa ning saro na punto na ipinahayag si Attorney Ayan Makasinag, na mismo duman sa records of the case, official po yan, records of the case, mismong admitido. So then grupo ni now Governor Mayor Rosal, now Governor Noel Rosal, admitido na talagang nag-disburse sinda nin kwarta kan gobyerno during the election ban. Taan sa indaman na kontensyon, kapadagusan man sa nada ito, kan su mga nainot na nindang pinagigibo na arog kaya na sistema, kan dai pa su election ban. Pero dai po yan pinagkonsiderar na rason kan Commission on Elections. Taan na sa espiritu kan lay, iyo su pinagbasaran kan Commission on Elections na dapat kung gusto mong magamit kan kwarta kan publiko during election time na nasa laog na kan periodo kan election ban, humagad ka ning exemption. So iyan po ang opisyal na resulta pahayag on record pati na binasaran kan Commission on Elections.
Iyan po tabi to set matters straight. Tagulpi na ng rigorluwas ngunya ng mga bana-bana na ngaya sa gagaya ibanan gobernador ta matukaw na ngaya si uni matukaw na si uto. Bako po iyan arog kaan. Okay, now mismong ang mga abogado tabi nagasabi maging si Attorney Ayan pati sa tuyang provincial election officer Attorney Bunaw nagasabi na bako man yan tabi as of now final and executory because so grupo man ni Governor Noel pigtatawan po kan COMELEC ning 5 aldaw basado po sa provisiones kan ley 5 aldaw with which to file a motion for reconsideration. And ang mga abogado nagasabi na ma-file ka ng motion for reconsideration bako duman sa first division kundi duman na sa COMELEC and Bank sa kabilugan na tabi kan Commission on Elections. Taigwa po ni nagasabi na duman ngayaan motion for reconsideration sa first division. No. Ang mga abogado susog sa lay nagasabi na sa COMELEC and Bank ka ma-file kan sa imong motion for reconsideration within 5 days tabi. Now, what will happen if sa grupo ni Governor Noel day mag-file ning MR within 5 days? Diyan na po magiging final and executory so decision kan first division. If ever at the first instance day mag-file ning MR sa grupo ni Governor Noel. Now, pag mag-file po ang grupo ni Governor Noel ning MR saan bank, iyon na po yan. Diyan na malaog so reaksyon man kang grupo ni Governor Noel na he will remain and he will continue to function legally gabos na responsibilidad kan sarong gobernador. Ta magiging final and executory sa naayan pag nakaabot na sa Korte Suprema asin magdesisyon ang Korte Suprema na inafirmar halimbawa hypothetical inuyunan halimbawa so decision kan first division asin so decision halimbawa naman kan Anbank kung inuyunan kan na Korte Suprema then and only then tabi magkakaigo yan ning ikaduwang setting na naman na pwede nang magkaigo ning final and executory effect so decision kan first division. Arog po yan kaantabi. Dahil man matukaw kung si Isay man tulus-tulus yan. Dahil man matukaw dyan ang si dating Governor Bitsara. Dahil man, in fact, relax na naman ang grupo na Governor Bitsara. Dahil ngayon magparakuan sa nakat. Ang sabi man kang grupo na Governor Bitsara, pabayaan sa na ngayon ang natural na rule of law ang magdanay. Yan. Iyo po ang mangyayari. Ngunyan, ang sabi kasuha po ni Attorney Ayan Makasinag, if ever, halimbawa, uyunan kang Korte Suprema, asin maging final and executory na yan, ang matukaw, subi si Gobernador. Iyon ang taraman ni Attorney Ayan Makasinag. In which case, ang vice Gobernador, si Attorney Grex Lagman. Tan sabi niya, ang inatake kan issue is disqualification. Bako po itong sa pag-file kan certificate of candidacy. Yan, disqualification nga yan ipinag-file ang issue at hand na ipinag-file sa COMELEC. Yan. So, yan po tabi. And this that they po ini should not be taken lightly. Hilingon nindo ha. Romnob nindo si E.R. Ejercito Jun. Governor bagay to kan Laguna sukuro kontrabida ba pag minalupig ka ng babay. Darakulaw ng mata. Epektibong kontrabida ba yan si E.R. Ejercito? Yan. Efektibo ba kang kontrabidaan? And one time, nakahapang ko ang personal yun. Nakiwa pa nga ni kaming retrato. Na tawan man kita ng tiyempo na maka-attender ka ito bagang so forum on ining so kumbaga kang konstitusyon, pagbago kang konstitusyon. So, federalism. Yan. Nakampang ko, nagatindiraan si ER. Orang brakan kami, orang bugang kami. Taga-radyo ka pala niya. Sige, istorya niya. Tapos siya artista sa politika, siyempre, nasa media kwan man siya. Community circle, expose siya sa media community. Kaya mag-anambot niya, nag-orestoryahan kami.
Ngunyan, nakulibat ko sukas niya kay ito, iyoan niya nga yapiyo. So ginastos ko paano ngay duman, na found out ka na lay na sobra. Ito nga ni Jun ha. So ginastos niya Jun, kan nagkandidato si E.R. Ejercito pagka-gobernador, sa diri niya itong kuan, kumbaga, bako itong kwarta kan tawo Jun. Kontribusyones ito kan mga pribadong tawo. Pero anong nangyari? Natangkas baga si E.R. Ejercito Jun. Na found out kan COMELEC, kan competent court na nagbalgar siya kan regulasyon kan COMELEC. Now, initabi digdi sa satuya, medyo dipisil ka ini. Taygo ba ganing admittance na on record ha? Ayaw sa records kan kaso, igwaning admittance na nag-disburse man na ganing kwarta. Ito bagang so pinag-distribute sa mga ano ba yun? Drivers yun? Yan. So mas kwan ini, mas iingatan niya to, mas ihilingon niya to kung anon mga mangyari. Ta ini, kwarta kan publiko ang pinag-disburse. Ito nga ning suki E.R. Ejercito, balikan ta suki E.R. Ejercito, ang pinagamit niya, na found out kan COMELEC na sobra duman sa talaan kan dapat na expenses baganin sarong kandidato pag eleksyon, sobra so ginastos niya, pero ito, kwarta kan, pribado ba kung kwarta kan gobyerno? Pero anon sabi kan COMELEC, disqualify ka. Tanagbalgar ka kan lekan na Commission on Elections kan sa tuyang nasyon sa eleksyon na disqualify baga si E.R. Ejercito. Now, on the twist of the story, digdi sa tuya, anihilingon ta ini baga, kwarta kan publiko ang na-disburse. Yan, much more dapat pag-ingatan. Ta kwarta iyan kan tawo, tabi. So, iyan po ang kumbaga gravity kan sitwasyon ngunyan digdi sa satuin na kinakampang man kan grupo ni Governor Noel. And as of this moment, si Governor Noel diretso tabi iyan, diretso an sa iyang pagfunksyonar bilang gobernador. Nasa laog pa kan periodo ito bagang 5 days na makapag-file sina kan motion for reconsideration, siya pagiraray ang gobernador. Tama iyan na kwantabi na araw ka na sistema. So, iyan po ang sa tuyang pagpresentar ka na isyo ta. Nagkuna dyan gulpi ng political ko. Kalma sa natabi ka mo. Dahil masyado kung ano-ano, may mga people power na, vigil na, Vox Populi, Vox Dei. Dahil nga. Primero, we should abide by the spirit and intent and rule of law. Because ang lay, ibinugtak iyan, tanganing kita, ilaog ta sa pahayag ni Congressman Joey, nganing kita, sarong banwaan na igwaning civility. Igwaning nagbabayin sa satuya. Igwaning nagbabayin sa satuya na ang gabos paagihon sa proseso susog sa lay. Iyan ang minapugol sa satuya. Pasisiring duman sa naday kita magkaigwaning so anarkiya baga. Because we are a government of law and not of men. We should submit to the spirit and intent of the law. In which case, yan po, nagdesisyon ang First Division kan COMELEC, igon yung prosesong dapat na sunodong kaiyan. Okay? Dahil na magpara-agitate din kung ano-ano na gulpi na kaya ang mga haka-haka gulpi na ang reaksyones, ta siyempre politika baya ini, mainit tabi. So kita tuminahaw kita dyan. Siyempre, mga suportadores, mapahayag na ni kung ano-ano tabi. So, suportadores kan sa ibong, suportadores man kan sa ibong, mapahayag iyan. Pero, ang napilta sa nadigdi is, we should be guided always and we should succumb and submit always to the intent and spirit of the law. Yan, tabi ha. Yan. So, kung pag-isipon nga ni, sabi man kan nagkapirang mga abogado, so, COMELEC nagdesisyon basado duman sa admittance sa mga ipinagsumitir na dokumentos, pruebas kan grupo man ni Mayor Noel. Tauto na sa ebidensya. Kaya baga ngayon nakapagdesisyon na igwang na balgar na provisiones kan lay, hence itong so disqualification kan sa iyang kandidatura. Tauto na mismo pinag-admit na duman sa mga isunumitir na mga ebidensyas kan defensa, in which case siguro po ni Governor Noel. So yan po ang nangyari kayan tabi within the scope of the law. Dainin politika na kung ano pag kita pigunambit yun. Nagrata kita, dahi. Dahi kita. Nagpabor kita sa saro, nagdispabor sa saro. Dahi. Kung ano sa espiritu as in intent kan lay, iyon sa tuya digding,
pinag-istorya tabi, ha? O, so yan po muna tabi, halaton tayan, ha? Siring man kan pahayag man kan grupo ni Gobernador Al, ay nga magparakon kami kan nalaton sa nangayan proseso kan kung anong kaabutan. Tego mga kita ni mga established rule of law na yun dapat niya itong sunodon. So, dahil man sinagparapahayag na baga kung ano pa man. So, yan po tabi, ha? In the meantime, sabi ni Congressman Joey, diretso kita sa oral daw niya itong trabaho. Dahil magparaisip din ko na ano, diretso sa naan laban at we should be under a rule of sabi na nga ni civility. Okay. Sige, Chard, makisuyo ta nagkuha naman tabi ini nag-stack up naman. Oras Pilipinas, Pading Jim, tanday muna ha Pading Jim, ta inabot kita ning medyo langanin. Pading Jim, standby kan masunod oras. It's 9:37. An oras hatod sa Indokang. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringkan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Farexcited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Farexcited. If symptoms persist, consult your doctor. Excited ang katawan at isip. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta
Punta na kay Kuya Nung, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nung, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, Aramon ta, kan Department of Tourism Regional Office No. 5, hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, Aramon ta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, Aramon ta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Yes! It's Christmas time! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Saro patabi day magpara kiridit, haloy pa na proseso iyan. Haloy na proseso po iyan tabi. Sagkod na makaabot sa Korte Suprema. Kaya sabi man nga ni kang grupo na Gobernur Al, babayay sa nangayayan nindo, day magparakuruan halatun ta sa nang magtaririk ang proseso kan sa tuyang sistema. Haloy na sagkod makaabot sa Korte Suprema magsala. Madali na naman ang eleksyon nako, pero this should not be taken lightly. Sabi ta nga ni kasubago si ERHR si Tubagakan Laguna, kandidato ka ito pagka-gobernador, na found out kan Comelec na naggastos ning kwarta sobra duman sa pinagtatalaan, pero sa kwarta ginamit kwarta kan pribado bakong kwarta kan gobyerno. Ito baga natangka sa pwesto. Much more inita an na-disburse na kwarta kan tawo, dapat yan sa tuyang subaybayan kung ano ang mga mangyari kan sa mga masunod na panahon. Tabi? Yan, ito pong prohibisyon sa pag-disburse kan kwarta, it applies to local funds. Tabi? Local funds. Pero kung sa kwarta, hali sa gobyerno nasyonal, ang ipigtatao during the election ban, dahil problema po yan. Ang pigbabawalan lang sa local funds, tabi. Kaya kaito baga, so ako Bicol, sige ang diretso manggaral kaito bagang so pagtatao ng kwarta kaito sa mga asistensya because hali ito sa national funds. Dahil yung pigpoprohibiran kan lay. So local funds kaito ang pinagpoprohibiran. Sige, diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Sa Dilpadigin, pakireconnect na lang tabi maray na agad yan sa kay Mamay Pansa, Budakay Paitato na San Juan, dyan sa Karamuran. Yan. Pading Jim, paki-redial na ta, okay na ang sa tuyang connection, tabi. Ayan, okay. Good morning kay Doc Fulbert Hiliego, kan City Health Office, Legazpi. Yan, Doc, yan. Okay, tabi, yan. So mga schedule,
All the time po. Okay, sige tabi. Okay na si Pading Jimmy na salita. Aramontana, ang bit-bit na istorya. Ali dyan sa luwas. 14 bago ang alas 10. Kumparing Jim, good morning. Yes, salamat Abi Pade. Mauranon, siring sa piglalauman, schedule ko niya na aga, kan distribution kan 3,000 pesos cash na assistance sa mga tagapantao, tabang habagat na dinisponer ni Congressman Fernando Didi Cabredo para sa mga parasira ngunya na panahon na malain ang sitwasyon kan kadagatan. Nagpoon ini kaso hapon ngunyan anak ka-schedule ko ta na sa barangay Pantaw. Okay. Na ipresentar na niya to sa problema kaso hapon tabi pade kan mga parasira alagad sa ibong kan harayuan Pantaw Mauranon pamarasahe sa ibong kan dahil manindadara sa requirement na pinagahagad kan DSWD. Opo. Sobra 168 mga parasira ang nagparasiring digdi sa pagbaka sakali na makonsiderar sa asinda sa ibong kanday masinda tinaawan kan punong barangay Jopet Fernandez kan indigency certificate sa igwaman na pinagrarason sa kapitan na suimisaryo hali sa kampo ni Congressman Didi Cabredo dahil manda sa iya nagdolo kasi nag-explikar kan siring na programa sa ibong kanday man siya nagkukontra duman sa assistance na ito kundi kay puwan sa niya na kumbaga dit na respeto. Kumbaga ang gustong sabihin ni Kapitan Jopet na bago ko ta na nagrara na itong mga parasira sa iya, igwa na ning nainot na abiso man lamang hali sa opisina ni Kong Didi na may mga madyan po pakisertipikar na tayo po inian kaipuhan para makaabay kay ito. Sabihin ni Kapitan. Ang problema so iba nga ni ngayon itay man nangyaring araw kaan pero natawan ki sertifikasyon sa ibang barangay. Okay. Pero naipasudik di sa barangay Pantaw, ngunyan tabi pa di ang problema. Naturalistic sa requirement so DSWD. Yes. Ano mo yan, ang nangyayari, yun ang dahil pa rin kasimbagan sagkod sa mga oras na duman sa Covert Court sa barangay Bubulusan. Yung pinasa ko sa namin Gawad Edna, tayaw duman si Kagawad si Ma'am Shai, so Chief Executive ni Congressman Didi Cabredo, maaraman niya to kung ano nan Rulio na sa na ito o anong mangyayari. Sige. I-kwanta. I-try ta either si Ma'am Shai, nakabredo. Kung bako si Ma'am Shai, si Kagawad Edna, nakaning niya, tapos sa kuya, na gustong magpasabot tungkol sa bagay na indikabi pa rin. Okay, sige. Kagawad Edna sa son. Sige. Intabi pa rin, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim sa dagdag na istorya. Hali dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Ayan tabi sandali itatry niya to na makontak si Kagawad Edna Sason kan Libon o kaya kan Yaya. Kagawad ano ba ito? Sa na munisipyo si Kagawad tabi Pading Jim. Kagawad Edna Sason tama. Libon ba hindi tayo makakonect sa sa ining yan Bluetooth i-kon mo na niya to tanganing makwanta magayon an reception tabi ilingon ta mo na. Okay, sige. Baka lamang makakonektar na kita. Mas magayon na Pading Jim sa nga ni ining ko niyan munisipyo si Kagawad Sason. Libon ba ya standby muna tabi Joshua hata igo kita nin ayusin lang muna na istorya nga ning sarama kita Hindi tayo maka-connect. Siguro igong naka-on na connection padigdi. Yan. Okay na. Connected na kita. Sige. Yan. Baloon ta mo na si Kagawad Edna Sason. Kanpula. Padig Jim? Sa Libon niya. Sa Libon. Sige. Sige. Piko-connectar ko na tabi kumpadring Jimmy. Sige. Si Kagawad Edna Sason ka na Libon. Bakit napuputol? Ano ba yan? Yan, nagaring Standby muna tabi, Joshua Primero dapat makakonektar kita. Yan, nagre-ring. Sige, nagre-ring. Yan, salamat na nagre-ring. Ang cellphone ni Kagawad Edna Sason kan Libon.
baka kon busy na. Yan. Ang pwede po sa radyo. Hello, good morning, Kagawad Edna. Si Pio po, kan DCGB Legazpi. Si Pio Fernandez po, kan DCGB Legazpi City sa programang Tingog kan Banwaan, Kagawad Tabi. From anong station po? DCGB po, DCGB Legazpi City po, Kagawad. Oh, yes po, sir. Opo, si Pio Fernandez po ini, kan DCGB Legazpi. We're on air po sa programang Tingog kan Banwaan. Nag-report kaya sa samuyang correspondent baga sa 3rd District si Jimmy Nasalita. Sumanunggod baga ini sa mga beneficiaryos na parasira from Libon na garo dai matatawan ngunyan tabi, Kagawad, kay itong 3,000 na ayuda hali sa opisina ni Congressman Didi. Oh, ano ba yan? Ay, tada ining kwan, da inin certificate na nakuha. Kung anong magiging advice ka ini, tabi. Yan. O, sana simbagong kita giraray, ano. Tagari mauran duman na, maluya. Hello, Kagawad Edna, madam, Kagawad. Opo, naputol kita tabi. Now, manungod pa ini duman sa kwan, so mga parasira baga na dapat mataawan ng 3,000 pesos na ayuda from Congressman Didi and DSWD tabi, Kagawad. Okay po. Actually po, pang 2 days minangon yan, kang AX na programa po ni Congressman Didi po sa Banwang Libon. Ngunyan po, dapat ang ma-payout is the coastal area. Opo. May nakuha kaming informasyon, pinag-report ni Jimmy Nasalita, si Pading Jimmy, so sa mo yung correspondent yan sa 3rd District, na sa mga parasira sa Libon, garo day matatawan ta igwanin kulang na dokumentos day na i-issuehan ning Certificate of Indigency kan kapitan kan Pantaw Libon tabi, Kagawad. Opo, so anong advice ta duman tabi, taan sabi yaon na kota na dyan so mga parasira na dapat matawang kan benepisyo. Ano pong advice nindo ka ini? Iyo po nga ni, sir, yaon po ako ngunyan sa momento, digdi po sa payout covered court ng Bulusan na Libon Albay. So, yaon na po digdi so mga taga-Pantaw, mostly po mga taga-Sitio Kabugaw, wala po sindang indigency. So kami po bilang miyembro sa Sangguniang Bayan, kami na Vice Mayor, nag-effort po kami na matawan niling mga parasisira niya dapat po talaga matawan sila kaabagat po hanit talaga. Wala sindang mga pagkabuhay. So ang problema po ay dahil nag-issue ang barangay captain. So nagkakapakot man po kami din yan. So kahapon sa Kandarong Aldaw na ang sabi daw po ni Kapitan, dahil siya nakakaaram kan programa. Ayun, opo. Now, also, ano po ang magiging advice man kan office ni Congressman Didik? Kung yaw po, Madam Tabi, Kagawad, si Madam Shai Nakabredo? Ano po si Ma'am Shai? Opo, pwede po makisuyo. Ang kunyang kupukaan, nasa ang barangay Pantaw lang, ang warang inisyong indigency certificate, when in fact, kabos ng barangay, igwa na pong certificate of indigency, halik sa mga kapitan. So, ako tukunin sinda, ano ang problema ng Doki Kapitan? Nakasalit ako sa katawan. Ang simban daw ni Kapitan, dahil daw siya nakasaaram. When in fact po, July 30 pa ini, sigdara sa mga barangay, tanaling makapag-prepare sinda, makakuha sinda kan mga requirements. Aram mo po, sir, sa kulang katabangan ining programa ni Congressman na 3,000, ang 1,000 nga ni po pigpipilaan, uni pa daw pong 3,000 na wala sindan hanap buhay ngunyan, grabe po ang abagat. So, nag-aapilar po ako kung sisay ang mga concerned dito sa barangay na dapat date po pagtawan ng kung madakulor. Tawan ta po niya kadaanan ang mga residente sa sakuyang barangay na makatabang kita. Si Congressman po grabe ang maawot na makatabang sa Banwang Libon, especially po sa mga parasisira. Opo. So, araw po kayo ng kasuhapon, magayunan po ang flow. Magayunan ang flow ang nangyari kang payout sa mga ibang sa mga ibang recipients. So, siyam po kasuhapon, siyam kami. Wala pong problema, nagtapos po kami kay alas 5 kay hapon. Opo. So, Now, kagawad Tabi, I'll cut you short nako ata na so sitwasyon Tabi yaon na diyan so yaon na diyan so mga parasira
So Yung ano parasira. ano Basta po mauranon. Madam, ano po ang magiging advice ta po diyan sa mga parasira? In the meantime, naaraw ka ng sitwasyon tabi, madam. Actually po, sige man po ang flow ng mga requirements ng DSWD, papapirma po sinda. In case na umapot po si Vice Mayor, siya po ang legal advisor kasi abogado siya. Aram niya po ang legal basis kung ano, baka magtarama kung masalaman po ako. Opo. Pero kung ganyan, sigigibo po ang DSWD personnel, nagpapapirma po ang mga requirements. Sigiling ang mga requirements sinda kung okay na. Then, ang kulang lang po talaga itong indigency certificate. Opo. So, ang isa po ni Congressman nagtatrabaho dito po, may mga papel na pagkatao sa mga recipient. Then, actually po ang flow, sige man po ang mga requirements nagpapakirma po. Sige. Kagawad, tabi. Opo. Makikisuyo po kami. Tibad pa ding maitao po ang telepono kay Ma'am Shai, tabi kagawad. Sige po, Sige. sir. Salamat tabi kagawad Edna ha. Salamat pong maray pakitao po. Sige po. Takawro ta si Madam Shai kung anong adviso ninda ka initabi sa mga parasira diyan. Hello, Ma'am Shai. Good morning, Ma'am Shai. Hello. Hello, Ma'am Shai. Hello, Ma'am Shai. Hello, good morning po. Yes, Ma'am Shai, good morning. CPU tabi ini kandi si GB Ligaspi, Ma'am Shai. Ay, good morning. Yes po. Ay, opo. Ma'am Shai, uyan bagya nakwan. Ano ang advice ta diyan sa mga parasira na na-issuehan ngunyan kan ay indigency certificate kan Pantaw Libon? Irao na diyan, ano po ang magiging advice ta sa inda tabi, Ma'am Shai? Actually, namundo kaming baray kay nangyaring kadi out of all the barangay sa Costa na tatawanan kay ni assistensya kan DSWD and the Congressman Sobre. Hindi lang po kita nagkakayon ng kaulangan, nagkaigong ko kaulangan sa barangay Pantaw. So barangay captain po, no, hindi man naka-issue ng certificate of indigence, and then pati sa munisipyo, hindi man nakapag-issue ng certificate of indigence po. Okay. Okay, nasabutan ta na po na yan suko lang na requisitos, documentary requirements, tapos yaon na su mga parasira ngunyan. Ano po ang abiso ta sa inda tanganing masolusyonan po so sitwasyon na yan tabi, Ma'am Shai? Ngunyan po kaya, try ni man na makihuron sa DSWD. Siyempre, nag-consulta man kami sa inda kung ano ang pwedeng higipuhon na medyo para ma-release yung kwarta. Ngunyan po, nakasalalay po talaga sa pag-issue ng certificate of indigence kasi yan sa mga premier na requirements. Ngunyan po, ongoing manggiraray, naghahagad man po kami giraray kitabang. Baka sakali makumbinsir pa sa mga tao na involved na makapag-issue. Kasi kahirap man po iniiwan ining parasira. So, ulang sana dahil sa certificate of indigence na supposedly dapat talagang itao kang kapitan. Pero di talaga tiga tao. Opo. Araw kay ni Ma'am Shai, ugid mi ang istorya nin Maray, si Jimmy Nasalita, so sa kuyang compadre, correspondent bidyan sa 3rd District, nagkontak man kay Kapitan Jopet kan Pantaw Libon. Ang taramon man ni Kapitan Jopet daw is di siya nakakaisi kung ano itong i-issue niya. Dapat ko ta na before nagduruman sa iya so mga parasira na naghahagad ning certificate of indigency, igwa nang nainot na nagpasabot man coming from the office of Congressman Didi na kap unitabi taod-taod okay sa aga may madyan sa imong mga parasira paki-issue kan indigency certificate ta ining kaipuan tanganing ma-release yan na kuan na yan na benepisyo. What would be your the reaction on the matter tabi kan opisina ni Kong Didi? Go ahead po. Okay, just to be clear, kasi po before pa, while sa first step kang process nitong programa, syempre nag-aayat kami ng mga names ng beneficiaries. Ngunyan po, pig-ayat man kang DSWD, so iba-iba pang personal details or personal information ng beneficiary. Kaya po, nakipag-coordinate kami sa barangay. Ngunyan po, duman pa sana sa pag-validate sa mga ngaran at sa mga detalles po ang beneficiaries, nagkaigwalo kaulangan. Duman pa sana, nagkaigwa na kaming kaulangan sa barangay Pantaw, habo ninda kang habo ninda maka-avail ining mga parasira kang asistensya. So
So dumapo na po, nagkaigwa na kaming problema. And in terms of sabi nga ni, dahil naka-ordinate, nagkaigwa po silang barangay session na kung saan na-discuss man nila kading assistant sa kading. Yun, oo. So, I don't think naman po, sir, na kumbaga, kung iisipon ta sa welfare o kung iisipon ta ining kapakanan sa 187 beneficiary, siguro, yun na lang isipon ta. Dapat mag-issue na kita. Kasi nakulining manginginabang kang programa kang gobyerno. Okay, now, so gustong sabihin, naigwa ka mo nin prior coordination bago man naghagad ning certificate of indigency. Ayun. Very good. Okay. Now, so sa ngunyan, nagadarangog, iyan ang mga parasira ta dyan. Ano ang abiso nila? Stay put lang muna sinatabi dyan? Iyo po, kaso bago, medyo diit pa sa nini, kaso yan, na ano na kami, sige ng dakol. Sige ng dakol. Kaya, sabi ko, tigpaparo ko na ining mga parasira, tigkakauron ko na, tigpapaliwanagan ko na, para, ano man kasi, kumbaga, mas kumbaga namamatian ni man ha nagbiyahe sila pa paligdik nag-expect na igwa silang matatanggap inaarap kayo ni may igong problema na nag-abot kaya ito gusto may kuta na kumbaga makumbinser so kapitan o sa munisipyo na mag-issue na sana total yao naman sana dyan. Pati so. Nagauna, dinagahalat. Makahirap na din yung mga tawag yun, dinagahalat. Okay. Okay. O di sige tabi, kayang-kayaan Ma'am Shay, ika pa. Sus Mario siya. Sige, salamat Ma'am Shay tabi. And patao man ipasalamat kay Kagawad Edna sa Suntabi, ha? Okay. Sige ta. Kay Kagawad Edna. Salamat Ma'am Shay and kay Kagawad Edna sa Sun kan Libon. Yan. Si Ma'am Shay, staff sa opisina po ni Congressman Didi and si Kagawad Edna sa Sunkan Munisipyo. Kagawad Edna, good morning. Dari tapos na yun na po tabi to. Salamat din maray tabi sa indong duha ha. Kagawad Edna, budak kay Ma'am Shay na kabredo. Okay. Taon-taon na iba pa. Diyos way ka na ang masunod. Mabarita mo na buda manap buhay. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng Udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey In your life you have a star. So choose not to. Sa bandang barkada GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink
responsibly. Ang Margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Hinagyat ni Camarines-Sur Representative Luis Raymond Villaferte na leader man kan National Unity Party ang Kongreso na magtagama nin inisyal na 2 bilyones pesos sa research fund para sa propestong pagbilog nin Philippine Virology Science and Technology Institute. Initanganing mas maihanda ang nasyon pag-abot sa pag-ibo nin bakuna asin matrayumpong masolusyonan ang posible pang mag-abot na health emergencies. Kasabay ni Villaferte sina Camarines-Sur Representative Migs Villaferte, Rat Yoshi Anthony Horibata as Nicolas Enciso na sa pagsumiter ng House Bill 308 manunungod sa siring na kahagadan. Sa lindong kay ni mabugtak nin Virology Institute ang gobyerno asin tatawan nin inisyal na fundong 2 bilyones pesos para man sa research and development activities. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo Energy. Magpursigi, Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek, o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB.
Sige, thank you so much Tabi June. Diretso ta, continuity kan sitwasyon dyan Tabi sa Pulanggi ano. So para sa beneficios kan mga parasira coming from Pantaw Libon, si Pading Jimmy, ako maapod Tabi naputol. Ako maapod Tabi ki Pading Jimmy ano, naka-establish Pading Jimmy ha. Yan. And yaon naman sa tuso number ni Kapitan Jopet na Fernandez kan Pantaw Libon. Tibaan makonektar taman duman, buda maipaabot ta namang giraray kay Ma'am Shay naka-bread ano Tabi yan. Busy na siguro na dyan na sa imo nagka-connectar Tabi yun. Nagsabatan siguro so kolta ha. Kung mababa kan telepono Tabi Pading Jimmy, halaton tang pag-dial mo ano. Yan, sige si Pading Jimmy. Nagsabatan gayud so sa muyang apod ano. Yan. Ako mababa kan telepono. Okay na. Pag naka-connectar na si Pading Jim, signalan mo lang ako Tabi Pading John. Okay, kumparing Jim, anong sitwasyon Tabi? Good morning Giraray. Yes, salamat Tabi Pade. Actually, sa mga oras na nag-uron si Vice Mayor MacGregor Saison, abogado bagay na and si Kapitan Jopet Fernandez, habang yawan duman sa Bubulusan, covered court sa mga taga-Pantaw. Hinapot niya to si Kapitan kung ano ang posibilidad na bilang Kapitan, ano ang disposisyon niya. Naghuron pa na duwa, ready man siya na magpa-interview Tabi Pade. Sige. And ang sabi niya, dahil na siya ay ma-issue kay individual. Baka sa hampangan ni Vice Mayor, gari magibo ki kasuratan, sa kalgab sana Tabi Pade. Yan, okay, sige. Tangani na ma-release kan di DSWD to individual na 3,000 na assistance, kas assistance sali sa kay Congressman Didi Cabredo. Sige, apudan ko Tabi sa number na tinao mo. Tanganing makantos man duman, iyo. Dahil man magparahara dit sa mga taga-Pantaw na bata, nag-aarabot na baga sabi, duman ang kagawad Idna Saso na ni Madam Shay Cabredo. Maabisuhan na duman na dahil maghadit, magagibo na nin kasulatan na ito magsisirbi na certification Tabi Pade. Okay, sige Pade. Copy Tabi Pade. Yes. Sige. Ako. Thank you so much kumpareng Jim. Yan, pigapudan ko si Kapitan Jopet na Fernandez kan Pantaw Libon, ano? Tanganing na ipaabot tama ng informasyon duman sa Bubulusan kan Libon. Nasa linya po si Kapitan Jopet na Fernandez kan Pantaw Libon. Kap, si Pio Fernandez po ini kan DCGB sa tingog kan Banwaan Tabi. We're on air po. Good morning Tabi. Good morning po, good morning. Opo. Kap, napaabot da sa mo sa sitwasyon manungod baga duman sa mga parasira ta dyan from Pantaw na kaipuan so certificate of indigency na i-report ni kumpadreng Jimmy na salita and yaon na duman sa Bubulusan Libon so mga beneficiaries kaya lang kulang so certificate of indigency and sa follow-up ni kumpadreng Jimmy gari naghuro na kamo ni Vice Mayor Saison Tabi. Ano pong development Tabi, Kapitan? Iyo po, actually kung yan manager, yung po ako dito sa SB, nag-vlog ako naman ki Vice Mayor sabi ko nga sa iya na actually ang sabi ko nga ang programa ni Kong Didi dahil may mga pag-ulang kasi siya man gusto magtabang sa kuyang barangay may mga pwedeng ulang. In fact, ang ko lang po duman, sinabi ko kay Vice, ang coordinator kaya ni Kong Didi dahil man lamang nag-respeto sa barangay. Respeto man lang sa agad. Pero i-resolve na po ngayon. Sabi ni Vice, kung pwedeng ibuan na lang na tapos kaya na lang na mapaabot kay Kong Didi. Kaya di ka itong na respeto na pag-aagad mo duman sa tauhan niya. Ngunyan, makikipapag-ibugay doon si Vice na bako na individual, kundi sararo analista ng mga beneficiaryo. Tayo mga ang gusto kong matawan ako kikopya. At least kung iwa po kaming next na programa manunugod sa mga parasisira, at least yung mga nainabot, ayun ang ma-prioritize. Ayun. Okay, so balikan ta sa sitwasyon Tabi, Kap Jopet, nagkahuro na kamo niya ni Vice na attorney Maksay Tabi, na magibo na sa nanin sararuan na certificate tanganing mga yaon duman sa kwan sa Bubulusan naghalat nun yan maakomodar na Tabi, Vice. Ano po? Tabi, Kapitan. Ano po? Ayun po. Ayun po so pinagdaanan ni Vice Mayor Maksay. So na papagibo na siyang lista. So gabos na po. Bako na po individual. Tapos
An magibukan certificate na sana si Vice tabi kapitan. Ayun po kayo ma-prepare sa staff niya. Matapos, pipirmahan ko po. Okay, sige. Di, ipapaabot mi man iyan tabi Kap Jopet, duman sa bubulusan, apudang ko man duman sa staff ni Congressman Didi o kaya si Kagawad Saison, Kagawad Sason, tanganing maipasabot man duman sa mga parasira tatabi sa Pantaw, nayaon duman ngunyan tabi. Ayun po. Ngayon lang po ito, si Pio po ini, si Pio po, opo. Yung nagkaapang nakita na Fernandez pa mga po. Opo. Aluyo na ito. Yun po ito na kung hindi mapaabot mo man na kikong na kung coordinator niya, maybe man ulang o may kaming plano ulang. So hindi pa lang na respeto po ang pinag-aagad niya. O so dahi ka man makigkig na may nagduma na sa imo hagad certificate na kung ano sana pala nito, dahi mo masabutan para sa ano? Actually po na yung mga nagsakuya certificate na nagagad ni agency. Ano para mapuluman? IP. Oh, sa IP. Okay. Di yung tabi, Kap, salamat din maray. Ipapaabot may niya na development. Tanganing so sa tuyong mga constituentes na yaon sa bubulusan, makwa na naman. Mahinggaan na natabi, Kapitan. Ano po? Ayun po. Tayo naman po ako sa Libon. Alam mo ako sa opisina, sa SB po. Sige. Salamat din maray. Mabuhay ka tabi, Kap Jopet. Sige po. Hit mag-basher ka man. Sabi ko may oras makapasher ka. Opo, makakuan lamang kiso inalog na sira na pertihon. No problem. Salamat pang maray. Salamat po. Thank you so much. Okay, mga tugang si Kap Jopet Fernandez kan Pantaw Libon. So ipapaabot niya to yan na na sitwasyon duman. Sige na po din na si Shay na Cabredo. I-honorta na si Madam Shay. Tanganing may paabot na yan dyan sa mga constituentes so mga parasira dyan sa bubulusan. Nasa linya si Madam Shay. Madam Shay, good morning giraray tabi. Si Pio po. Good morning. Yes po, good morning. Opo, nakahuron ko na si Kapitan Jopet na Fernandez. Bata Fernandez man pala. Ganyan. At pinag-give mang esperso si Pading Jimmy. So grabing trabaho si Pading Jimmy na salita diyan. Nakontak mi si Kapitan Jopet. Nagkahor na sinda buda si Vice Mayor Saison, si Attorney Saison. Ngunyan, re-resolvera na ang problema. Magibo na sa nanin kasuratan diyan biriyuan. So gabos na mga kwalipikadong beneficiaryo sararuan na sa nanggigibuhon certificate, then pipirmahan niya tayaon man nga na si Kapitan Jopet ngunyan sa SB sa opisina ni Vice Mayor Tabe. Nako, Ma'am Shay medyo garbled ang kwan. Ipuputulon mi Tabe tamari dial kami po. Garbled ang linya. Hello? Ay, naputol na. Sige, tabi. Naputol, Ma'am Shay. Tanganing so mga parasira dyan, matawan tananin kahinggaanan. Tabi. Ma-assure na sila. Tayaw na dyan sa lugar. Sayang man. So, kuan kaya kang globe ito. Sige. Ma'am Shay. Opo, medyo kaya garbol ang linya. So, iyon na tabi ito Ma'am Shay tabi magibo na sa kuan, nag-aktibar na si Kapitan Jopet buda si Vice Mayor. Actually, sinabihan ko na sinda na sararuan na sa ng Certificate of Indigence ang gibuhon. Opo. Na indicated nakalista duman to 187 na beneficiaries ni Candibon para ma-release na ining kwarta kasi po grabe ng kaulangan ang nangyari, grabe ng delay. Supposedly 8 AM pa sana mag-distribute na kami kang kwarta, mag-release na po sa DSWD. So ngunyan dali na mauto na. Mauto na. Ining mga tao kasi bago man nag-aaralan, nag-iistoryahan na kami kang mga beneficiaries na kumbaga man talaga, kumbaga tigahalat-halat ninda ining tabang ali sa gobyerno. Kaya medyo nagkulog man subuot ng iba, medyo disappointed, medyo namundo nahaloy pa. Pinahaloy pa. Okay. Human so na ito ang concern. Maski ako, human ang concern ko. Natakay puan pa, pahalo yun. Okay. Imbis na madali sa proseso ta. Well, anyway, sabi na nga this story ends well man giraray. Tao yan nagigibuhan na ning sertifikasyon. Buda, pipirmahan na sa laruan tabi. Pero, hopefully,
hopefully Sir Pio, next time that we have some programs na ipababa sa sa mga kasaradaan, sana di na maulang na araw kayo nita. Kaya rakang tao. Yun man sana ang primary concern sa dyan. Lalo na yan, grabing oran. Grabing oran. Mapagalon sa biyahe nila from Pantao going here sa Bulusan. So, at least, isipon taman. So, kapakanan sa mga tao na tiga-serbihan sa. Iyo po ito. So, taramon man kasubago ni Kapitan Jopet na day ko man ngayon pig-ulang iyan talagang maray yan papakinabangan man. Parang nagkaigwa lang ning dit na somewhere along the way, so dit bagang dai nagkaintindihan gayod. Arog man lang kaan. Nangon yan, okay na tabi. Yun na yan. Siguro, pag-arog kayo yan, dapat didirekta na sa muya. Nata-arog kayo ni, nata-habo isyuhan. Kami man, we're willing to explain, we're willing to compromise. Opo. Diba? Para naman, maging seamless ining provide ta ng asistensya sa mga tao. Mas lalo kung nakukumbinsir sa imo Dagdag na naman si isa nga nito, midbid mo si Didi na Cabredo, midbid mo an? Supos ko po yan. Dagdag ganyan, mas kumbinsin na ako sa imo. Well, anyway, at least maipasabot na dyan sa mga parasira. Tabi sige po. Hopefully, after a few minutes, makaputan mo na sa dokumento, makaputan mo na sa certification, and then ma-present mo na dikte sa mga staffs ng DSWD, and then, dire-diretso na ang pag-release ng kwartata. Difícil na mo, udto na pati. Iyo, budto na. Pero na, so mga lista, sumitido na duman sa opisina ni Vice, igwa na nagpadara tabi? So staff po sa office ng DD, tigpaduman ko na sa opisina ni Vice para mag-coordinate na, para wala na kaming problema. Yaon man pati duman si Kapitan Jopet sa SB, mapirma na siya kaan. Sararuan sa nata, sabi niya nga mas marami itong sararuan, preparasyon ko naman sa ibang mga benepisyo pa, yun ito gabos duman, yaon naman, ready naman. Sige po. Actually, yung kumbaga, last resort naman lang yan na Omnibus Certificate of Indigence. Supposedly, dapat saro-saro yan na certification. Pero nagtugot naman si DSWD na Omnibus Certification. Yes po. Omnibus Election Code. Sige, tabi. Naruspera na. Sige, salamat din maray, Ma'am Shai. Salamat, Sir Pio. Mabuhay. Okay. O paano, Joshua and Ernst, noted na yan tabi. John? Medyo inabot na kita kang oras. Joshua and Ernst, okay na tabi, ha? May mga hanap buhay pagkakitang akomodaron, okay na po yan na sa indong indikar ng standby sa report. Sa pangarang kabilog na fuwersa na kaulayta, si Kagawad Edna Sason, si Madam Shai, si Kagawad Edna Sason kan Libon, si Madam Shai Cabredo kan opisina ni Congressman Didi Cabredo 3rd District, si Kapitan Jopet Fernandez. Salamat po sa idong pagantabay sa pangarang bilog na tropa, amang Diyos ang magbantay. Masunod, tulos, News Manager Mardela, ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.